Шупашкарти аш-какай комбиначӗн тӑкӑрлӑкӗнче иккӗмӗш хӗвелтухӑҫ урамӗнче пурӑнакансене пропискӑна пачах та тӑратмаҫҫӗ. Хула администрацийӗнче ӗҫлекенсем кунта ҫӗнӗ микрорайон уҫасси пирки, уйрӑм ҫынсен ҫурчӗсене вара ҫитес вӑхӑтра пӑсма пултарасси ҫинчен пӗлтереҫҫӗ. Эдуард Андреев аш-какай комбинат такӑрлӑкӗнче 20 ҫул ытла пурӑнать. Кунта вӑл хӑйӗн ҫемйине ҫавӑрнӑ хыҫҫӑн килнӗ. Чи малтанах пӗчӗк ҫурт лартнӑ, ҫемйи ӳссе пынӑ май кирпӗч ҫурт хӑпартнӑ. Ну, ирӗк пире кунта никам та паман. Атя, пуш вырӑн пулнӑ, килсе лартнӑ тас пушка, тас пушка. Калем пӗри строить тапса кирпичный дом, тепри кирпичный дом. Ман та юлас килмерӗ, эп те вара кирпичный дом строить. Эдуард Андреев кунта пропискӑра тӑрать пулин те ҫӗр хуҫи мар. Ҫавӑнпа та вӑл лартнӑ ҫурт вырӑнне кирек хӑҫан та хула сутса яма пултарать. Хӑнӑхнӑ вырӑнтан каяс килмест тет Эдуард Андреев. Мана квартира кирлӗ мар, ман лучше ҫавнах пурӑнать. Кунта баян та пур, веҫех пур. Иккӗмӗш хӗвел тухӑҫ урамӗнче пурӑнакан Раиса Веселова кунта трактор тӑвакансен заводне ӗҫлеме килсен ҫурт лартнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл ҫӑмӑллӑнах пропискӑна тӑнӑ. Халӗ вара икӗ ывӑлӗпе мӑнукне ку адреспа пурӑнни ҫинчен хут ҫине ҫыртараймасть. Хула администраци ӗҫченӗсем вӗсене хирӗҫлеҫҫӗ. Вӑл ачана прописать тӑваймастпӑр. Внучка тоже без прописки. Вот проблема. Калаҫҫӗ, что эпир неофициально пурӑнатпӑр кунта. Вас не существует, не можем прописывать. Взрослых людей не прописывают. В чем проблема? Республикӑра саккуна пӑсса хӑпартнӑ ҫуртсем 10,000 ытла. Пурин те пӗр йывӑрлӑх. Патшалӑх ҫуртсене шыв, электричество, газ кӗртсе пама килӗшмест. Кил-ҫурта вутӑпа е кӑмрӑкпа хутса ӑшӑтаҫҫӗ. Асфальт сарма та хӑйсем укҫа пуҫтараҫҫӗ. Прописка ҫуккипе больницӑсене те лекеймеҫҫӗ. Инсульт пулчӗ он, больницӑна карӑм, йышӑнмарӗҫ все, никаких. Мӗншӗн йышӑнмарӗҫ? Причина не ясна. Причина нимде ӑнлантарса памарӗҫ мана. Вот. Прописка ҫук теҫемӗн. Ман прописка ҫук, чӑнах та. Вот кунта. И пропискасӑр мӗнле турӗҫ. Унта вара участковый врач патне каймалла здесь кунта здесь. Кунта кунта килем те кунта мана вообще йышӑнмасть. Ӑҫта каймалла ман? Вот палки кунта вот йӑрланса йӑрланса урапка пока институт план. Ҫакнашкал районсенче пурӑнакансем ятарлӑ пуху та ирттернӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем патне ыйтупа тухнӑ. Вӗсем вара пирӗн Патшалӑх Думинчи депутатсем ку ыйтӑва татса парасса шанаҫҫӗ. Кунта пурӑнакансем ӗҫ-пуҫ вӗсем майлӑ ҫаврӑнса тухасса, хӑйсен вӑйӗпе лартнӑ ҫуртра хуҫа пулса юласса ӗмӗтленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.